Assalamualaikum and hi guys. For today's lesson, please get ready with exercise 6 from module PDPR. Sila bersedia dengan latihan 6 dari modul PDPR anda. For today, we are going to learn how to ask a question about the owner of an item. Hari ini kita akan belajar bagaimana bertanyakan soalan tentang barang kepunyaan siapa. And we will learn to use the question for a singular and plural items. Dan kita akan belajar bagaimana bertanyakan soalan untuk barang singular ataupun satu dan juga barang plural ataupun lebih dari satu. Now let's take a look at these two boys. We have Peter and Mael. Kita ada Peter dan Mael. And you can see here Peter is carrying some books. Peter sedang memegang beberapa buah buku. And Mael is holding a book. Manakala Mael memegang sebuah buku. So, if you want to ask about a singular item, for example, a book, you need to use whose book is this? Jika anda ingin bertanyakan soalan bagi barang yang satu unit ataupun singular, sebagai contoh, sebuah buku, anda perlu menggunakan soalan whose book is this? Buku kepunyaan siapakah ini? So you need to answer it. It's Mael's. Ia kepunyaan Mael. Pay attention to the use of apostrophe S. Beri perhatian dengan penggunaan apostrophe S di belakang nama Mael. Apostrophe S here is used to show the belonging. Apostrophe S diletakkan di sini untuk menunjukkan barang itu kepunyaan Mael. Next, whose books are these? Buku-buku kepunyaan siapakah ini? They are Peter's. Buku-buku ini kepunyaan Peter. Again, pay attention to the use apostrophe S. Sekali lagi, beri perhatian dengan penggunaan apostrophe S yang menunjukkan buku ini kepunyaan Peter. Now, let's take a look at the differences. Mari kita lihat perbezaan bagi kedua-dua soalan ini. For this question, you can see that the noun used is in a singular form, whereas for this one, the noun used is in the plural form. Jika anda lihat soalan yang pertama ini menggunakan perkataan ataupun kata nama dalam bentuk singular. Manakala bagi soalan kedua ini, ia menggunakan kata nama ataupun perkataan dalam bentuk plural. Kita boleh lihat ada huruf S di sini menunjukkan buku itu lebih dari satu. Perbezaan yang kedua adalah because the noun here is in a singular form, we need to use is and this. Disebabkan kata nama di sini adalah merujuk kepada kata nama dalam bentuk singular, jadi kita perlu menggunakan is this. And for books, it is in a plural form. Perkataan books ini dalam bentuk plural. So we must use are these. Kita perlu gunakan are dan juga these. Jadi sekali lagi teacher ulang untuk bertanya kepunyaan siapakah barang tersebut. Jika barang itu adalah satu unit ataupun singular, contohnya sebuah buku, kita nak tanya buku siapakah itu, kita perlu gunakan perkataan dalam bentuk singular seperti ini dan juga is this. Manakala untuk bertanyakan kepunyaan siapakah barang yang lebih dari satu, sebagai contoh buku-buku ini, kita perlu pastikan perkataan tersebut berada dalam bentuk plural, iaitu ditambah dengan S. Dan seterusnya kita perlu gunakan are these. Your task for today is to fill in the blanks with is this or are these. Tugasan anda hari ini adalah untuk mengisikan 10 tempat kosong ini dengan is this ataupun are these. You have to identify the form of noun used. Anda perlu kenal pasti dulu bentuk perkataan yang digunakan, sama ada perkataan itu dalam bentuk singular ataupun plural. Jika perkataan itu dalam bentuk singular, sebagai contoh bag, sebuah bag, jadi anda perlu gunakan is this.
Tapi jika perkataan tersebut dalam bentuk plural, sebagai contoh cats, anda boleh lihat ada huruf S di belakang yang menunjukkan bilangan kucing adalah lebih dari seekor. Jadi, perkataan ini adalah dalam bentuk plural. Jadi, kita perlu pilih jawapan are these. So, please complete this task. Sila lengkapkan tugasan ini. That's all for today. Thank you.